हैन ल आज हामी फंक्सनको बारेमा कुरा गरौँ फंक्सन चाहिँ युजुअली चाहिँ यो चाहिँ के हो भन्दाखेरि चाहिँ इट्स अ ब्लक अफ कोड हैन चंक अफ कोड हो वी अनि यसको आफ्नै के भन्छ त्यसलाई अब सर्टेन आफ्नो एउटा उसको रोल हुन्छ सपोज फर एक्जाम्पल हामीले पाइथनमा पनि अब बिल्ट इन फंक्सन्सहरु हुन्छ अनि अर्को चाहिँ युजर डिफाइन्ड फंक्सन हुन्छ हैन पाइथनमा हामीले बिल्ट इन फंक्सन्सहरु अलरेडी हेरिसकेका छौं जस्तो प्रिन्ट हैन प्रिन्ट इज अल्सो अ फंक्सन यो चाहिँ के हो भन्दाखेरि बिल्ट इन फंक्सन हो यो चाहिँ हामीले एनाकोन्डा डिस्ट्रिब्युसन डाउनलोड गर्ने बित्तिकै अथवा कोल्याबमा अब कोल्याब युज गर्ने बित्तिकै अथवा कुनै पनि अरु आईडी युज गर्ने बित्तिकै हामीले चाहिँ के भन्छ प्रिन्ट फंक्सन चाहिँ अटोमेटिकली हुन्छ दाइ अलिकति जुम गरिदिनुस् न स्क्रिन ओके ओके I'm so sorry देखियो देखियो थ्यांक यू यसले प्रिन्टले के गर्छ भन्दाखेरि इट प्रिन्ट्स अ भ्याल्युज हैन व्हाटएभर यु पास फर एक्जाम्पल यु पास स्ट्रिङ दिस इज माय नेम के गर्छ यसले यसको डिजायर्ड एक्सन के छ इट प्रिन्ट्स द भ्याल्यु राइट if you want to print the list 1 2 3 4 right it will print the list it will print the value and usually if we need to understand any of the function what we call a help function and then we pass in the list right it will give us the यो चाहिँ के को लागि हो भनेर हेल्पले चाहिँ हेल्प फंक्सनले चाहिँ के देखाउँछ भन्दाखेरि चाहिँ फंक्सनको टाइप यो फंक्सनले के काम गर्दो रहेछ भनेर देखाउँछ हैन अरु फंक्सनहरु पनि हामीले पढेछ फर एक्जाम्पल लेन्थ राइट लेन्थ इज अल्सो अ फंक्सन इफ यु वान्ट टु चेक द लेन्थ अफ एनी स्ट्रिङ फर एक्जाम्पल मंजिल it will give 7 वटा लेन्थ छ राइट 1 2 3 4 5 6 7 if you want to get the length of any list 1 2 3 4 items right inside the list यो चाहिँ के भयो भन्दाखेरि built in functions अब अर्को के छ max right or else type पनि के हो एउटा built in function right type of list 1 2 3 4 right list right अथवा type of यो के दिन्छ यसले स्ट्रिङ दिन्छ राइट यो के हो के भन्छ यसलाई बिल्ट इन फंक्सन हो राइट फंक्सन भनेको चाहिँ के हो भन्दाखेरि चाहिँ इट्स अ ब्लक अफ कोड व्हिच ओन्ली रन्स व्हेन इट इज कॉल्ड हैन सो किन त यो फंक्सन भन्दाखेरि हाम्रो काम इजी बनाइदिनलाई राइट अब इफ यु वान्ट टु लेट्स से प्रिन्ट समथिङ you just use the print function print the values if you want to find the length of manzil अब हामीले चाहिँ के गर्नु पर्यो just use the length function get the length of any string get the length of any list right बुझ्नु भयो हैन अब यो त built in list built in function भयो हैन अब हामीसँग अर्को के पनि हुन्छ भन्दाखेरि चाहिँ युजर डिफाइन्ड हामीले आफै पनि डिफाइन गर्न सक्छौं के फंक्सन फर एक्जाम्पल हामीलाई काम गर्दै अब एउटा अनि अर्को कुरा चाहिँ कस्तो हुन्छ भन्दाखेरि चाहिँ why we need this function हैन युजर डिफाइन्ड फंक्सन के हुन्छ भने कतिवटा कुरालाई चाहिँ सजिलो बनाउनलाई हामीले चाहिँ यस्तो फंक्सनहरु बनाउने गर्छौं हैन हामीले काम गर्दै जाँदाखेरि अब कति कुराहरु अटोमेट गर्नुपर्ने हुन्छ हैन अनि यस्तो फंक्सनहरु बनायो भने चाहिँ के हुन्छ टास्क अटोमेट हुन्छ हैन त्यो पनि हो अब कुरा गरौँ how we can write user defined function हामीले आफ्नो फंक्सन आफै कसरी बनाउन सक्छौं भन्दाखेरि चाहिँ first we need to start with def keyword right using def keyword पछि के हुन्छ function name function user defined function आफूले लेख्दाखेरि चाहिँ we should start with def keyword त्यसपछि function name हुन्छ त्यसपछि we always enclose with parenthesis हैन अब inside parenthesis say what we put parameters
parameters. Parameters भनेको के हो भन्दाखेरि चाहिँ parameters are the variables assigned inside the functions, हैन? अनि parameters also have the arguments. Arguments भनेको चाहिँ के हो? It's a value that you pass that the parameter takes or the variable takes, हैन? For example, this and म just यो चाहिँ syntax दिदैछु है, just function कसरी लेख्ने भनेर. So function, any user defined function, it will start with def keyword followed by a function name, whatever the name that you want to give, and then followed by a parenthesis. And parenthesis भनेको small bracket. अनि small bracket को भित्र के जान्छ? Parameters. Parameters भनेको it's nothing but a variable that the function takes, हैन? And it is followed, अनि parameters takes arguments. Arguments भनेको it's just a values, हैन? Then semicolon, colon, right? Then enter. Enter हुने बित्तिकै के हुन्छ भन्दाखेरि indentation हुन्छ, right? चारवटा स्पेस लिन्छ. So PP8 styling भन्छ, हैन? Then you write expression here, whatever the expression, and it is end with the return expression, right? This is how you write function. And you parameter एउटा मात्रै हुन्छ? No, there can be multiple parameters. Parameters 2, parameters 3, parameters 4 with multiple arguments, right? So this is how we write function in Python. For example, if I want to write a function, अनि अर्को कुरा चाहिँ अब function लेखिसकेपछि how we can call this function, right? So suppose, for example, if I want to write a function that takes number and square it. How I can do it? I have to start with def keyword, right? Write the function name number square. And this is that takes a number. So number parameters. Parameter ke ho yesko number. Pass in n. J lekda pani huncha. You can put it number or n or mem. This is just like a variable, right? Then ke cha hamro? It takes a number and square it, right? भनेपछि g अथवा a equals to number square, right? Then we use return keyword. Return ke chahiyo a, right? This is our function, right? Now calling the function. How we can call this function? How we can calling the function? किन भन्दा हामीले function define गर्यो भने it only gives its name, हैन? So हामीले यो function लाई use गर्न what we have to do? We have to call the function. How we can call the function? Number square num. So let's say if you want to square 10, if you want to get the square of 10, number is not defined. Oh, sorry. Right. Let's say if we want to get the square of 10, 100, right? Let's say if we get the square of 100. Let's say if we want to get the square of move bhachen ke मैले अहिले सम्म एउटै स्क्रिन देखिरहेको छु मैले देखिरहेको छैन मोबाइलबाट हो त्यही भएर हो कि भन्न खुरिरहेको है तेरीका एकछिन है म फेरि उयो गर्छु ल दुईटा स्क्रिन खुलेर एउटा चाहिँ शेयर नभएको हुनाले अब देखियो है युनिट फंक्सन अहिले आफूले स्क्वायर गरेको चीज चाहिँ देखिरहेको हैन अहिले पनि देखिएन अनटाइटल आइपिओएनबी भन्ने 0 चाहिँ जुन छ नि यो दिस इज माइ नेम मात्रै आइरहेको थियो तपाईले अर्को एकछिन ल दाइ यो share the screen text up share
अहिले देखियो बल्ल यो चाहिँ हो चाहिँ अर्कै ठाउँमा थिएन हो तल Okay. छैन कि हो अब तल जान्छ हो यो भाग देखिया थिएन ए ओके ओके सो yeah so हो यहाँ फेरि म भन्छु नि उम्. हामीले user defined function how we write it, we start with def keyword, def keyword, write the function name enclosed by small bracket भित्र what will pass parameters, multiple parameters हामीले pass गर्न सक्छौं. Parameters is nothing but the variable, and it's just a variable that you can put inside the function or any function takes, and arguments but it's a value, right? And then you write the expression or whatever the expression you want to do here. Like for example, if you want to square a number or add or do any string operations, right, you do here and then return it, and then return whatever your function wants to return, and this is how we write it. So let's see a use case. Write a function that takes a number and square it. So how we do it? We use def keyword, number square, function name. Then we pass the parameter called num. So now here we are doing some expression. So we are saying number like square garnu paryo and pass it to a variable called a, assign it to a variable called a, and then return a. When you run this function, now you need to call this function. How can we call this function? Pass the function name, and function always ends with parentheses, right? Function will always end with parentheses, and inside the parentheses you just pass the parameter. So what is parameter? Here number. So what number you want to pass? 1000. See the square of 1000, right? 100,000. Pass the square of 26, right? के गर्दै यसले हाम्रो काम इजी गर्दै, right? So if you want to अब काम गर्दै जाँदा if you want to, you can always reuse this function later. जहिले पनि reuse गर्न सकिन्छ, तर you can only use only by calling the function. Without calling the function we cannot use it. बुझ्नुभयो? अनि यो चाहिँ we can also assign it to a variable. So for example, a equals to, right? And now a print garnuस् त, it will give 676, right? So see, type of a, that's what, right? So always you need to end function with always return statement, return expression. If you want to use return expression, then you cannot assign a variable. I know पछि के हुन्छ तपाईले यहाँ print a लेख्नु भयो भने if you want to assign a variable, it will give you a non type. So always end the function with a return expression, whatever the desired result that we want to return. बुझ्नुभयो? हजुर बुझ्यो. मैले भनिहालेँ, right? So function takes के भन्छ त्यसलाई, function parameter, right? So you always assign a parameter and then end the function with return expression, right? So let's do a test here. Write a function takes a string and that takes a string and returns this string in uppercase. How we do it? La, माथिको example हेरेर गर्नुस् त. Write a function that takes a string and returns the string in uppercase.
1 minute. Write a function that takes a string and returns the string in uppercase. एउटा लिंक पनि तपाईहरुलाई शेयर गर्दैछु ल right? So see how we can do it. First, we'll write a def keyword, right? Since we're writing a function, you know, def keyword. Then we'll give a function name, right? String upper. Then we have to pass in the parameter. What it takes, string. Either you can write st1 or st, whatever you can write. त्यसपछि हामीलाई के गर्नु भनेको छ, it takes this parameter and यो parameter चाहिँ जहिले पनि string हुनुपर्छ, and it converts to uppercase, right? So st equals to st dot upper, return st, right? So now I will check the गर्नु पर्यो, right? So call the string and let's pass in the string 10. See, but right? बुझ्नुभयो? Any question? Case a question? Arko, let's see the function with one parameter and multiple return values. So let's define a function with one parameter, but will return a multiple values. So again, हामीले अघि माथिको त्यो स्क्वायर गर्यो हैन, यो लाई हैन, यो अघि हामीले एउटा मात्रै स्क्वायर गर्यौं हैन नम्बर. अब हामीले चाहिँ के गर्न सकिन्छ भन्दाखेरि चाहिँ define def keyword powers number, then we can return multiple values. Number को square पनि निकाल्न सकिन्छ, number to the
को क्यूब पनि निकाल्न सकिन्छ, राइट? नम्बर टु द पावर 4 पनि गर्न सकिन्छ, राइट? सो नाउ हामीले के गर्न सक्छौँ भन्दाखेरि चाहिँ सरी स्क्वायर रुट क्यूब रुट पनि निकाल्न सक्छौँ। I mean square, cube, ani yes, we can do it. See 0.5 comma cube root निकाल्नु पर्यो भने parenthesis मा 1/3 गर्न सकिन्छ मजाले, हैन? Now let's execute powers 10. Okay, so हामीले के गर्नुपर्छ? A, B, C equals to number is not defined. No, right? हामीले यसरी मल्टिपल भेरिएबल असाइनमेन्ट पनि गर्न सकिन्छ, तर त्यो भन्दा अगाडि चाहिँ लेट्स सी द रिजल्ट। क्या नाम छ फेरि? Yes, see, we get 100, 1000, 10,000, right? यसरी मल्टिपल भ्यालुज पनि हामीले रिटर्न गर्न सक्छौँ फंक्सनमा, राइट? एन्ड देन वी क्यान अल्सो असाइन इट multiple variable assignment पनि गर्न सक्छौँ। A, B, C equals to powers. In Python we can do this as well, multiple variable assignment. A, B, C equals to powers 10. अब let's see, A के हुन्छ 100, right? B के हुन्छ 1000, C के हुन्छ 10,000. बुझ्नुभयो? के प्रश्न छ? दाइ यो छ नि, मेरो त यो माथिको स्ट्रिङकै आएन क्या, अघि बत्ती गएको थियो भर्खर आयो, अनि यो स्ट्रिङको प्रिन्ट आउट गर्दाखेरि एरर देखायो। मन्जिल हुनु पर्थ्यो नि, हो त्यसमा। तिमीले यहाँ कसरी गर्यौ त? के एरर के आएको छ हेर त, एरर पढ त। एरर चाहिँ के आएको छ त? नेम स्ट्रिङ अपर इज नट डिफाइन्ड भन्छ। Name string upper is not defined. तिमीले रनै गरेको छैन होला? रन गरेर चाहिँ हो, पक्कै त मलाई लाग्छ। तर यही हो क्या गरेको, के भयो? एसटी डट अपर गरे। के मिस्टेक भएछ थाहा छैन। के मिस्टेक भयो कि? हेर त। स्ट्रिङमा कोलन राखेको किन? ठीक छ, कन्टिन्यू गरौँ, म यसलाई कभर गर्छु। या तिमीले यो स्ट्रिङ पास गर्दाखेरि यो कोटेसन राखेछ? कोटेसन भने कोलन भन्छ। कोटेसन। कोटेसन भन्नाले यो इन्भर्टेड कमा हैन त? यसरी राखेछ, यसरी यसरी छ। ओके, मैले तिमीलाई च्याटमा पठाइदिएको छु, ठ्याक्कै यसलाई कपी पेस्ट गरेर देख्छु हुन्छ हैन? डिफाइन्ड फंक्सन कुन हो त्यसमा पनि के राखेको थियो फंक्सन है त्यसमा पनि? फंक्सन नाम के थियो माथि डिफाइन्ड पछि? फंक्सन नाम के थियो? एकचोटी शेयर गर्छु स्क्रिन। डिस्कसन गर्यो भने अलि छिटो जाने। ल अलि पछि हेरौँ न त। हुन्छ दाइ, हस् पछि हेर्दा पनि हुन्छ। नभए अहिले नै स्क्रिन शेयर गर नि त, एक्चुअली के भन्न कस्तो हुँदो रहेछ हेरौँ। टाइम छ नि हामीसँग? म तिमीलाई कसलाई दिनु पर्यो तिमीलाई होस्ट? ए म लिभ हुन्छु ल एक समय। मोबाइलबाट नि छ क्या, बत्ती आउने जाने भइरहेछ, अनि त्यही भएर। ल मैले तिमीलाई को होस्ट दिएँ है।
त मेरो नम्बर यो हो दाइ string return print st गर्ने हैन नि त string के upward गर्नु छोड न त्यो प्रिन्ट हटायो त त्यो भएपछि मिल्छ किन भन्दा फंक्सनमै कल अनि गरेको तिमीले माथिको सेललाई रन गर न त्यो रन भएको छैन के अरे यसलाई त्यो भन्दा माथिको यसलाई अब त्यसपछि रन गर त ए भयो त भयो थ्यांक यू भयो बल्ल जाने ओके अब right so हैन नाउ अब हामीले प्यारामिटर पनि हेर्यौ नाउ लेट्स ट्राई टु सी विथ डिफल्ट प्यारामिटर फंक्सन विथ डिफल्ट प्यारामिटर्स डिफल्ट प्यारामिटर्स भनेको चाहिँ कस्तो भन्दाखेरि चाहिँ सो अघि हामीले df सो माई फंक्सन म यहाँ यो पछि म यो कोल्याब पनि शेयर गरिदिन्छु ल सबैजनासँग फंक्सन विथ साइडमा चाहिँ भिडियोको जस्तो रन कसरी ल्याउनु भयो यो ट्याब कुन यो दाइ यो चाहिँ गुगल कोल्याब हो ए ओके यो त जुपिटर नोटबुक हैन दाइ गुगल कोल्याब हो ए ओके ए मैले पनि त्यस्तै थियो गुगलको ल्याब हो ओके म यहाँ अर्को चाहिँ मेरोमा जुपिटर काम नगरेर म यहाँ यो डेमो भन्ने यो अर्कोबाट गरिरहेको थिएँ जुपिटर कोल्याब हो त्यसमा जान्छु म यहाँ शेयर गरिदिन्छु तपाईलाई पछि म त खाली अहिले पनि त्यो भिडियो किन भनिरहेको छ भनेर So function with default parameter. So let's define a function my function. This was we give x, y, z. Right? Tinta parameters are answer. Then we return g into x plus y. Right? Let's call the function my function and let's pass in the parameter 10, 12, 13. What it will return? G, the parameter of G, 13 multiplied by bracket 10 plus 12, right? 13 into 12. This value कति हुन्छ 286, right? यो त तपाईले जसरी हामीले अगाडि गर्यौं त्यसरी नै गर्यौं राइट बट हियर हामीले चाहिँ के गर्न सक्छौं भने एउटा डिफल्ट प्यारामिटर पनि पास गर्न सक्छौं के फर एक्जाम्पल x इक्वल्स टु 3 y इक्वल्स टु 3 अथवा 4 अथवा g इक्वल्स टु 5 राइट त्यो गरे भने चाहिँ हामीले चाहिँ यहाँ चाहिँ इफ वी वान्ट टु कल दिस फंक्शन विथ डिफल्ट भ्यालु यु डोन्ट ह्याभ टु पास इन एनी प्यारामिटर माई फंक्शन you'll get 35 right tara if we want to call this function this function not with default value हामीलाई चाहिँ x y g को चाहिँ different value राख्नु छ भने चाहिँ what we can do we have to change 10 12 13 15 right it will change tara if we don't pass any parameter while calling this function के हुन्छ भित्र चाहिँ के गर्छ it will just take that default parameter value 35 बुझ्नुभयो के कोही कन्फ्युजन छ यसमा के कन्फ्युजन छ छैन म यसलाई फेरि हामी लास्टमा किनभने विल ओन्ली स्टडी फंक्शन लास्टमा 15-20 मिनट्स फेरि रिभ्यु गरौँला हैन बुझिएन भने अनि अब लेट्स सी अनदर एक्जाम्पल हजुर यो एकचोटी भन्दिनु न फेरि यो 35 कसरी आयो यो हैन 35 कसरी आयो भन्दाखेरि चाहिँ हामीले के गर्यौं वी डिफाइन द फंक्शन हामीले एउटा फंक्शन बनायौं माई फंक्शन त्यसभित्र वी पास्ड इन द प्यारामिटर x y z and then it will return this function will return z multiplied by x plus y inside the parenthesis right so अब यो फंक्शन हामीले लेखिसकेपछि now we have to call that function so अब हामीलाई चाहिँ if we want to call the function with the same default value अथवा with the same default parameter हैन we don't have to pass anything it will take
it will literally take first x equals to 3. जसरी हामीले 3, 4, 5 गरेर पास गरे नि, it will assume like that. त्यही भएर हामीले यो पास गरिरहनु पर्दैन हैन. Just if we run this function के गर्छ यसले 35 किन भन्दाखेरि z 5 into 7 5 into 7 कति हो 35 हो राइट. तर यदि हामीलाई चाहिँ if we want to pass in the value of x different, y different, z different भने चाहिँ we need to pass it like 10, 12, 13. It will be 286. बुझ्नुभयो मैले भनेको त्यसै केही कन्फ्युजन छ? बुझेँ त. Nice. अब let's see another example. Another example. Function with meter value. Let's define a function country, right? Country equals to Nepal. And return country, right? So now let's call the function country with the default value, right? Default value के छ parameter को नेपाल छ. Let's call it with this default value. My country is Nepal, right? तर if we want to pass in country United States of America, if you want to pass in the country function country with the different value, it will print my country name is United States of America. तर if we want to pass in with that default value जुन चाहिँ नेपाल हो हामीले के गर्नु पर्यो pass in argument अथवा त्यो value pass in गर्नु पर्दैन. We just need to pass in the function with parenthesis. My country is Nepal. बुझ्नुभयो? दा यो फेरि एकपल्ट भन्नुस् न अलिकति कन्फ्युज भयो. Function with default parameter values भनेको चाहिँ कस्तो भने any function will take parameter, right? तर when you are passing a parameter you can assign some default value in it. बुझ्नु? So country equals to Nepal भनेर सुरुमै हामीले डिफाइन गर्न सक्छौं के यहाँ. यो गरेपछि के हुन्छ अनि यो गरेर हामीले फंक्सन क्रिएट गर्यो भने चाहिँ when we are calling the function, if we want the value with the default, if we want the default parameter value, we just need to call in the function. I mean just country and empty bracket गर्यो भने default parameter value सँग run हुन्छ function हैन. तर if you want to change it, if you want to change the parameter value from Nepal to United States, you have to pass in while calling the function, you have to pass in United States of America. Run गर्यो my country is United States of America. बुझ्यो? बुझ्यो दाइ. question छ? छैन दाइ बुझ्यो. Okay. Okay. अब keyword argument. Side, let's also see the keyword argument. Function with keyword argument or keyword parameter. Suppose let's say if we define a function called greet, right? Name, comma, message with two parameters, right? And let's say it will print hello, comma, name. Oh, here,
plus message, right? When we call the function, greet, हामीले के गर्न सक्छौं भने we can pass in the keyword name equals to Manjil, comma MSG equals to hello Manjil Baral. We can pass in, जब हामी function call गर्छौं नि, we can pass the parameter with the keyword. Name equals to Manjil, message equals to how are you. यसरी पनि गर्न सकिन्छ instead of this. Instead of this, we can also pass with like this, name equals to message equals to, right? अनि अर्को कुरा चाहिँ position, always make sure position, make sure you cannot say like message यो यसरी गर्न सकिदैन यसरी अनि you cannot mismatch the position. जसको जे position हो, you have to, no, I do not think so. It's okay, so I think you right? You cannot do like this. So the positional argument will always follows the keyword argument, right? So you have to pass in MSG equals to this. Oh, name equals to Manjil. So your positional argument will always followed by a keyword argument. So always keep in that mind, right? बुझ्नुभयो तपाईहरुले? बुझेको? केही कन्फ्युजन छ? मेरो इन्टरनेट बिचमा गएछ, त्यो हराएँ म एकछिन। त्यो हो र? कहाँबाट दाइ? मेसेजमै थिए म ठ्याक्कै त्यो मेसेज वाला छ नि। ए अँ, you just we're trying to write के रे पोजिसनल अनि कीवर्ड आर्गुमेन्टहरु। Just like this is how we basically write function. तपाईहरुलाई फंक्सनको बारेमा अझै कुरा जान्नु छ भने मैले के रे यो लिंक शेयर गर्दैछु छु है, you can read it. अनि basically म एकदम बिस्तारै लिएर जानुको कारण चाहिँ you have 1 week to go all through all the resources है, गएर आफै घरमा पनि पढ्नु होला। Now let's talk about the lambda function. हैन, lambda function लाई हामी anonymous function पनि भन्छौं, function पनि भन्छौं। किन भन्दाखेरि we don't write it using like df त्यो standard manner मा जुन हामी function बनाउँछौं त्यसरी बनाउँदैन हैन। We use lambda keyword to create this sort of functions. We don't use def to standard manner function बनाउने, user defined function बनाउने जुन standard manner हुन्छ त्यसरी बनाउँदैनौं हैन। So अब कस्तो बेला काम लाग्न सक्छ lambda function भनेको मतलब चाहिँ अब जुन चाहिँ तपाईलाई के भन्छ त्यसलाई, फर एक्जाम्पल अब मैले कसरी भन्नु, फर एक्जाम्पल तपाई एउटा डेटा फ्रेममा काम गरिरहनु भएको छ। फर एक्जाम्पल यु आर वर्किङ इन अ डेटा फ्रेम, तपाईलाई एउटा भेरिएबल ट्रान्सफर्म गर्नु पर्यो, क्विकली त्यो फंक्सन युज गर्नु छ, यु युज lambda फंक्सन। तपाईलाई क्विकली के काम गर्नु छ भने यु युज lambda फंक्सन हैन। त्यस्तो बेला चाहिँ lambda फंक्सन एकदमै जरुरी हुन्छ।
फर एक्जाम्पल अघि हामीले चाहिँ के अरे स्क्वायर नम्बर स्क्वायर गर्ने एउटा फंक्सन बनायौ नि df num square n गरेर त्यसपछि n equals to n square गर्यौं त्यसपछि return n गर्यौं नि हैन lambda function मा चाहिँ literally what we can do is like lambda it will take in your parameter semicolon parameter square, right? It will create a lambda function called n, right? Now you n2, it will square the number, right? Easy, very easy, right? So for example, if you want to filter, and if you want to add a number, and if you want to add a number to the number, so suppose for example there is a number a, you want to add 10 to that number, how you can do it? Lambda a plus 10, right? Assign it with the variable g, right? Call the g function to call garnu paryo 10, what the value will be 20. Easy, right? So lambda ko expression ke ho? Parameter and expression. You pass in the parameter and expression. So yesto huncha. Lambda always starts with lambda. Lambda your parameter and expression, whatever you want to do, right? So for example, let's try this lambda manjil upper banana. बुझ्नुभयो how we write lambda function? के क्वेशन छ? दाइ यसलाई फेरि एकपल्ट भनिदिनुस् न. So lambda function भनेको चाहिँ के हो भन्दाखेरि चाहिँ it's called an anonymous function in Python. अबलाई किन anonymous भनेको भन्दाखेरि चाहिँ we don't use the standard procedure जुन तरिकाले हामी normal function बनाउँछौँ def key use def word use गरेर त्यसरी हामी बनाउँदैनौँ हैन. So that's why it is called anonymous function. हैन त्यही भएर यसलाई चाहिँ anonymous भनेको. अनि अब यो lambda function चाहिँ usually हामी कतिखेर युज गर्छौं भन्दाखेरि जब हामीलाई चाहिँ short एउटा क्विक वेमा हामीलाई काम गर्नुपर्ने हुन्छ नि हैन त्यतिखेर चाहिँ हामी lambda function युज गर्छौं. फर एक्जाम्पल हामीसँग एउटा लिस्ट छ रे l 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, right? 8, right? 10. हामीसँग एउटा लिस्ट छ रे. Suppose we want to filter this list. यो लिस्ट बाट चाहिँ हामीलाई चाहिँ we only want the even number. भने कसरी गर्न सकिन्छ? Any idea? हैन one thing we can write a function. हैन df filter list, it will take the list, right? And what we can do is if then we can create another list here, right?
for I in L if I percentile 2 equals to 0, right? L1 dot append I return L1, right? Suppose हामीले यो list हामीले यो function बनायो, यो function ले के गर्छ, it will filter the list with only the even number in it, हैन? So अब हामीले let's call the filter list and pass in L pass गरौँ त, see it will only give us 2 4 6 8 10. यो process बुझ्यो what I am trying to do here? यो त कस्तो गाह्रो प्रोसेस त कोडिङ कति गर्नु पर्ने, बुझ्यो कि बुझेन concept? Suppose for example यो list L छ, right? L छ, अब यो लिस्ट बाट इवन नम्बर को आइटम्स मात्र निकाल्नु पर्यो भने अब हामीलाई चाहिँ एउटा फंक्सन बनाउनु पर्यो। फंक्सन चाहिँ कस्तो भन्दाखेरि इट विल टेक अ लिस्ट and it will only return the even number from that list. What we do? Use the def keyword, give the name, pass in the parameter, then you do the expression that you need. That means you are only getting the even number from that list, right? even number लागि होदा यो I percentage 2 equals to 0. Right. This your condition ले चाहिँ it will only get the, so for यहाँ के हुँदैछ भन्दाखेरि for I in list or sequence list if I for example percentile 2 भने mod 2 equals to 0 भनेको रिमाइन्डर जसले 0 दिन्छ append list मा गएर append गर्दै यो I लाई भने अब चेक गरेर for I in L 1 1 लाई तिमीले 2 ले भाग गर्यो भने के 1 दिन्छ रिमाइन्डर दिदैन नि त हैन, त्यसलाई हटाइदियो 2 ले भाग गरेर 2 ले 2 लाई डिवाइड गर्यो भने रिमाइन्डर 0 आउँछ। अब यो L1 डट के रे त्यो त बुझ्यो हैन। अब इभन को लागि चाहिँ नट इक्वल टु गर्न पर्यो, ऑड को लागि चाहिँ राइट। अब यो एकदम लामो प्रोसेस भयो नि त हैन। अब तिमीले के गर्नु, अब यस्तो केसमा के गर्छ भने lambda फंक्सन युज मा आउँछ के, कसरी आउँछ भन्दाखेरि चाहिँ तिमीले what you can do is like there is a function called filter हैन। filter usually takes the function, यहाँ filter usually takes some function and iterables is your sequence हैन, जसलाई तिमी iterate गर्न सक्छौ। it will take the function, a function के भनेको a function it can also take filter list हैन, यहाँ filter list पनि राख्न सक्छौ, or you can also write your own function here। अब कसरी लेख्ने भन्दाखेरि lambda function lambda lambda x two equals to 0 comma I को L पास गरेर के दिन्छ यसले फिल्टर अब्जेक्ट दिन्छ राइट, जेनेरेटर क्रिएट गर्छ लिस्ट two 4 6 8 10. This is where the lambda functions comes into play. बुझ्यौ? अब तिमीले यत्रो यो यहाँ फंक्सन लेखिरहनु परेन क्या, हुन्छ नि, यो फंक्सन लेखेर गरिरहनु परेन, जस्ट leverage the filter function in Python, talk of lambda function, pass in your list, bam. बुझ्यौ? कसैलाई के कन्फ्युजन छ कहीँ? बुझ्यो दाइ, एकपल्ट अर्को पनि गरौँ न। कस्तो अर्को? ऑड नम्बर को इवन नम्बर को गरे, अब ऑड नम्बर को एउटा गरौँ न। किन छोड्ने हैन, बिचारा ऑड लाई चाहिँ हामीले किन हेप्ने? त्यही भने हैन, सही ल ल फिल्टर राइट lambda lambda x percentile 2 is not equals to 0 हैन, comma L
अब हामीलाई के हो एउटा जेनेरेटर अब्जेक्ट दियो लिस्ट 1357 चित बुझ्यो सुस्मिता चित बुझ्यो तिम्रो चित हाम्रो म्याथ टिचरले यस्तै भन्छन् त के हा केटा हो तिम्रो त चित बुझ्यो कि बुझेन हा लेम्डाको चाहिँ कोडिङ गर्न सजिलो नि भनेको छिटो हुने हैन बुझ्यो यो चाहिँ Yes. सजिलो सर्टेन ल्याम्डा फंक्सन भनेको चाहिँ तिमीलाई कस्तो हुने जुनै पनि अब यो चाहिँ यो यस्तो हो भनेर चाहिँ तिमीले बुझ किनभने यो पछि गएर तिमीलाई थाहा हुन्छ कि ए यस्तो पो रहेछ ओहो यसरी पो गर्नुपर्ने रहेछ भनेर ल्याम्डाको मतलब बुझ्नुपर्छ के हजुर नयाँ कुरा सिक्यो हैन पाइथनमा तिमीले अस्ति सोधेको थियो नि ग्लोबल भेरिएबल लोकल भेरिएबल भनेर हजुर के बुझ्यो त बुझ्यो लोकल ग्लोबल त्यो हेरेकै छैन त्यो सुरुमै थियो अनि अँ। मैले स्किप गरेर डबल थ्रीमा अरू हेर्दैछु म इफ एल्समा पुगेको थिएँ लोकल भेरिएबल र ग्लोबल भेरिएबल भनेको के हो भन्दाखेरि यहाँ हेर यो एल इक्वल्स टु यो छ नि यो अथवा यो फंक्सनमा हेर यो हामीले n इक्वल्स टु n स्क्वायर 2 छ नि यो पनि भेरिएबल असाइन गरेको हो नि हैन खासमा त भेरिएबल असाइन गरेको हो नि त हैन तर यो भेरिएबल तिमीले यो फंक्सनमा बाहेक अरु काहीँ पनि तिमीले युज गर्न मिल्दैन फर एक्जाम्पल तिमीले यहाँनेरि n भनेर बोलायो भने के आउँछ हैन अघि त n अब यो उयो भइसक्यो यहाँ g लेख्दा हुन्छ हैन g भन्ने रहेछ फेरि त्यो अलरेडी हामीले तल क्रिएट गरिसकेको थियो उयोहरु हो के त्यो त्यही भएर सी हैन लेट्स सी के हुन्छ हे तेरिका यो भेरिएबल g कल गरे त नेम एरर आउँछ नेम g इज नट डिफाइन्ड हैन तर यहाँ त हामीले भेरिएबल पास त गरेछौं नि त यहाँ किन आएन त g भन्दाखेरि कुनै पनि भेरिएबल हामीले फंक्सन भित्र असाइन गरेको भेरिएबल हामीले बाहिर त्यतिकै रिट्राइभ गर्न मिल्दैन सायद लोकल g गरे भने चाहिँ आउन सक्छ होला त्यस्तै के छ तर कन्सेप्ट बुझ्यौ नि हैन एनी भेरिएबल दैट इज assigned inside the function we cannot retrieve out we cannot use that variable outside the function त्यस्तो फंक्सनलाई चाहिँ लोकल त्यस्तो भेरिएबललाई चाहिँ लोकल भेरिएबल भन्ने हो के अनि ग्लोबल भेरिएबल भनेको चाहिँ जुन पनि भेरिएबल हामी जस्तो अब we use for example a equals to 100 right so this is global variable we can use it anywhere so this is called global variable ए ग्लोबल भनेको चाहिँ जतासुकै पनि प्रयोग गर्न पाउने अनि लोकल भनेको चाहिँ सर्टेन ठाउँमा मात्रै any variable that is assigned inside the function अब यो पनि त एउटा भेरिएबल असाइनमेन्ट नै त हो नि इनसाइड तिमीले फंक्सनको भित्र भनेपछि you can only use within that function you cannot use outside that function हजुर हजुर तर ग्लोबल भेरिएबल चाहिँ you can use it anywhere ए ओके बुझ्यो बुझ्यौ सुरुमा यो त्यहाँ रहेछ W3 मा अनि म त कन्फ्युज भइरहेको थिएँ क्या बुझ्यो अब बुझ्यो हैन हजुर यसका साथसाथै आजको यो हाम्रो फंक्सन कार्यक्रम यति नै क्यामेराम्यान फलानाको साथ म बिदा चाहन्छु भने जस्तै हो तर लेट्स त्यो भन्नुभन्दा अगाडि लेट्स के भन्छ लेट्स रिभ्यू हामीले के पढ्यो हैन रिभ्यू लेट्स रिभ्यू कहाँदेखि ओके Okay, let's review. ल मलाई बिल्ट इन फंक्शन्स के हो पाइथनमा ल तपाईहरुले सिक्नु भएको बताउनुस् त ल टाइपमा मेसेजमा
खै त मेसेजमा पठाउनुस् त बिल्ट इन फंक्सन हामीले पाइथनमा के पढ्यौं हैन प्रिन्ट राइट टाइप लेन यो फंक्सन भनेको चाहिँ के हो भन्दाखेरि यो के पनि हैन कोड हो क्या एउटा हाम्रो काम सजिलो बनाउन राख्दिएको एउटा कोड हो द्याट्स इट हैन अब यो चाहिँ we use it whenever we require suppose for example हामीलाई length of string length of tuple length of के अरे लिस्ट हेर्नु छ भने we use len function हामीलाई चाहिँ if we want to print some values we use print function सजिलो बनाइदियो नि त हैन कसैले त्यहाँ अलरेडी बनाएर राखिदिएको छ हामीले फेरि त्यो कोड पुरै लेखिरहनु परेन प्रिन्ट गर्नलाई कसैले अलरेडी बनाइदिएको छ त्यो हामीले त्यो युज गर्यौं राइट अनि हाउ वी क्यान युज द फंक्सन by calling it. How we call it? Pass in the function name with parenthesis or small bracket and here bitra pass in the parameter whatever you want to pass. हैन यो भयो built in function हो पुरा अब python मा चाहिँ हामीले चाहिँ we can define our own function हामीले चाहिँ आफ्नो function which is called a user defined function हैन हामीले आफ्नो function आफै डिफाइन गर्न सक्छौं कसरी भन्दाखेरि चाहिँ it begins with the keyword def it begins with word def then followed by a function name हैन and then parenthesis small bracket right अनि अब यो small bracket भित्र के जान्छ parameters भनेको it's nothing but a variable that you use inside the function to do certain expression right for example if you want to if your function is all about filtering even number from the list you pass in the list expression ma you write the code हामीले तल राखेको कोड जस्तो हैन and you return the desired action then it ends with colon हैन and this is colon where indent हुन्छ यहाँ and then you end with return expression के कन्फ्युजन छ यहाँसम्म कसैलाई राइट म्याक्स सुपर केटोले पढेको छ सही हैन अब लेट्स राइट अ फंक्शन हामीले के भन्यौ लेट्स राइट अ फंक्शन दैट टेक्स अ नम्बर एन्ड स्क्वायर इट हैन सिम्पल स्टार्ट विथ def keyword write a function name take in the parameter right assign a variable number square return a right when you run this and then you whenever you want to call this function you just call it parenthesis pass the parameter it will give you the desired feature हैन हामीले त्यसपछि के अर्को फंक्सन लेख्यौ write a function that takes a string and returns uppercase returns the string in uppercase right def keyword function name pass in the parameter whatever the expression that you want to write or whatever the desired action that you want to perform return bam done it right अब हामीले चाहिँ we can also return the multiple values हैन multiple values return गर्न सकिन्छ right so for example you want to power the number to the power of 3 cube the number and a number to the power of 4 bam we can do that अनि अर्को चाहिँ we can also pass in the parameters with the default value हैन अघि हामीले माथि के देख्यौ भन्दाखेरि चाहिँ we are just passing with a parameter पछि हामीले चाहिँ यो त्यो प्यारामिटरको भ्यालु 10 भनेर यसरी पास गर्थ्यौं भने हामीले फंक्सन लेख्दैखेरि हामीले एउटा डिफल्ट भ्यालु दिन सक्छौं अब त्यो डिफल्ट भ्यालु सो फर एक्जाम्पल हामीले यहाँ my function डाइरेक्टली कल गर्दियो भने it will just take the value 3, 4, 5 right तर हैन हामीलाई यो 3, 4, 5 हैन 10, 12, 13 दियो भने you have to pass in 10, 12, 13 pass in the function back done same way right same way here this is your keyword argument and you can also pass in जब हामीले function call गर्दाखेरि you can pass in the parameter with the keyword right and you can pass it
we can also do like this. अनि अर्को अब हामीले त्यसपछि lambda function को बारेमा पढ्यौं हैन, lambda function को बारेमा पढ्यौं. So for example, if you want to filter the list, हैन, write a function to filter the list with the even number, हैन, यत्रो लेख्नु पर्यो नि त हैन. But we can use lambda functions leveraging filter functions in Python to get the even number in the list. हैन, this is how we do it. त्यसपछि हामीले global variable र local variable को बारेमा पढ्यौं हैन. Local variable, and local variable भनेको any variable that we have assigned inside the function and we can use within that function. That's it. Global variable भनेको we can use it anywhere. बुझ्नुभयो? त्यसका साथसाथै आजको यो टपिक यही सकिन्छ. ल, कसैलाई के प्रश्न छ?